Hey guys, okay, I'm back again for the second leg of the video. We are talking ngezigaba zobugqirha besiXhosa, stages zobugqirha besiXhosa. I did give you background in the last video to a foundation basically now uphehlelwa ubugqirha besiXhosa. I did say I'm not going to touch on other forms or types of intwaso, like intwaso yomnguni nomndao. I think I really feel ukuthi that is like widely covered. You understand? There's a lot of information available out there. The subject has been covered, quite a number of times. But when it comes to isiXhosa, I think it's really not well documented, which is what I'm trying. It's the conversation I'm trying to start. And honestly, I don't mean to start a fight, with fellow Xhosa healers. Now I'm presenting myself or projecting myself as someone that knows better. No. What I'm merely doing is giving out information whilst being mindful of the secrets, or not secrets as such, but we can't talk about everything. Ubugqirha is quite a sacred part of our culture, so really we can't just put everything out there, but I want to try and just focus on what I feel will be helpful to abantu who are on embarking on the journey of becoming Igqirha, ne? Because, and I'm doing this because I spent a lot of time in Johannesburg. Before I twasad, I was in Johannesburg for 11 years. I lived in Joburg for 11 years. And then I went back again the past 2 years, only came back this year. So what I've seen, or what I continue seeing, is appalling. Xhosa izinto esizibonayo phandle apha. Kuthiwa abantwana babantu bayanyangwa. You understand? Especially these faraway towns or provinces. Ufumane igqirha lithi liyasinyanga isiXhosa. Uzawukunyanga akho ngxaki. No, there's no need oba kuyiwe kokwenu. Yonke into sayenzela apha kwam. Bull. S. There is no way. isiXhosa is closely linked to amasiko akokwenu. Umuntu uzalwa mos uneziduko ezimbini. Uzalwa ngutata, uzalwa ngumama. Ukubana ngaba batshatile uhamba nesiduko sikatata. Uba abatshatanga uhamba nesiduko sikamama. Uyaqonda? So ke ngokuba ungumbhele uzawunyangwa emabheleni. Uyayiva? Igqirha ke ngoku elindim lingumamkhonjwa. Uzawungena njani emthonyameni wasekhaya? Akho mabhele kaloku kwamkhonjwa. Uyaqonda? Kuthiwe unxitywa intsimbi yamakhonjwa emthonyameni okanye enkundleni yamakhonjwa. Ayikho loo nto leyo. Lingatsho igqirha uboyazi into yoba lifuna nje imali yakho ndasekhaya. Leyo into usezawuphinda uyenze phambi kwamabhele okanye phambi kwabantu bakokwenu. Aba uze kubo ayikabi ngabakokwenu. Ufumana intsimbi ziqhawuka, abuze umntu, ndanxitywa le ntsimbi andiyazi ngoku kutheni iyaqhawuka. Iyaqhawuka because ayoyakho, ayaziwa kokwenu. Abantu bakokwenu bazama ukubonisa into yoba yintoni le nto uyinxibileyo singayaziyo thina. Uyayiva ke ngoku? So the last video siphele ke ndisanikeza i-foundation yobugqirha xa kusondlalelwa ke ngoku kungekangenwa entwasweni yomguli lo, umkhwetha. Sithi ngumkhwetha ke okanye abathandi ke ubizwa abakhwetha. Abaguli, uyayiva? Phambi koba aqalwe aphathwe ligqirha funeka aphathwe likhaya. Zonke izinto ezifuneka egazini lakhe ngokwakokwabo abe uzenzelwe. Uyayiva ke ngoku?
Ndizibalile ke mos andizuziphinda, uzawubuske ubuyele kulaa video ukubana ngaba kukho into ofuna ukuyiqonda. Masingene ke ngoku apha emgulini ke ngoku. Umguli uthathiwe ngabantu bakokwabo bamsa egqirheni kwamkhonjwa, kumamkhonjwa. Uba mamkhonjwa mani sizoboleka isandla sakho ubusinyangele lo mntana. Oh, camagwini ke kulapho ke ngoku umamkhonjwa ezawucebisa ikhaya, abuze imibuzo into yoba nihambe naphela phi nalo mntana ngokwegazi lakhe, nina njengekhaya. Sithetha ke ukukhutshwa endlini njalo njalo. Bazawutsho ke abantu bekhaya uba azikenziwa lithi igqirha, hayi khanikhe niqale nimlungise kuqala. Uyayiva? Litsho ke igqirha besendichazile umzekelo, one of the first stages apha ebugqirheni, ekunyangweni nje xa uphathwa kuthiwe ngokuyanyangwa. Ndithethile mos ngokubotshwa, kuthiwe ubotshwa amalungu. Amalungu ke zii-joints, you understand? Amalungu akho omzimba. Uyabotshwa entloko mos unikwe icamagu, ubotshwe ii-joints zonke, you understand? Suzibeke ngoku ungekabi nazintsiba zobheka phambili. But iintsiba xa zikhona kuyiwa straight apho kuvele khona ithole. Now bendithe ke ngoku xa ndithetha umntu azange athi he, kodwa mna kwakuqalwe ngale, azange kuqalwe ngale umhlekazi athetha ngayo. Uyayiva? I don't want to ukungena kwinto yokuba hayi eyokuqala yile, you understand? Mna ndiza kuxelela ngendlela mna endisebenza ngayo. Uyayiva? Sithemo sibaphuthumile ke ngoku abantu abadala abo ugula ngabo ngebhokhwe, bephuthunywa kwiinkundla, kumabandla, kungenwa kuwe ke ngoku. Wena ke ngoku ukubana ngaba sowuthongile, uyandiva, wawuthonga umlambo. Mos sithi ukuze sikwazi ubuyathwasa uzawuthonga intsimbi. Ubana ngaba sowuyithongile intsimbi emhlophe, uthonge nomlambo, uyaqonda? Siye sikwenzele imfukamo. Sithi siphuthumo senkundla yakokwenu. Ukuba sezivelile zombini, siyakwazi uzidibanisa. Mandithi mna ndiyakwazi uzidibanisa mna. Ndiyayazi amanye amagqirha aye afune isiphuthumo senkundla yakokwenu sihambe sodwa, kuphinde kubuywe ngenye igemu kuzokwenziwa isiphuthumo senkundla yakomkhulu. Ndiye ndithi mna uba sezivele zombini, because zombini zingumlambo, the ultimate destination kuyiwe emlanjeni. So andiye ndingaboni ke ngoku into yoba why singenawuzidibanisa. Uyayiva? Ngoba into eyenzekayo uzawuqala ulaliswe phaa kokwenu enkundleni, wakhelwe indlu yakho phaa kulaa nkundla yakokwenu. Andizukuchazela ukuba kufike kwenziwe ntoni xa kuvalelwa umntu. Ibe ziintsuku, ngelinye ixesha umntu uzithongile iintsuku azawuzivalelwa. Zigqithe ezaa ntsuku ahambe aye phi, ayokwakhelwa ke ngoku phezu kwekomkhulu ngokwethongo lakhe. Omnye uyawuthonga umlambo, omnye uyaziwa umlambo weli khaya. Siyaziwa isiziba besifudula sisetyenziswa leli khaya. Igqirha ke lizawuhamba liyokhangela indawo yokukwakhela. Lihamba nabantu bakokwenu, soze lihambe nawe wedwa. Wakhelwe ke apho indlu wedwa. Ndikhe ndabona ke bethuna umntu evalelwe, umyeni wakhe emane eyombona ebhomeni. Uyayiva? Ndaphinde ndabona eRhawutini umguli akhelwe ibhomo eyadini legqirha. Iyadi yegqirha. Nali ibhomo lomguli kwakusithiwa kwenza umgoduso, uyagoduswa le ntombazana, waphinde wagoduselwa apha. Inkomo yakhe mgoduso yawiselwa apha. Kwamvuma kufa yakhe leyo ibiyenzelwe phi? Apha. Kodwa ke asikho apha, sisathetha ngale siyithethayo thina. Ndithi ke wakhelwe ke indlu yakho phezu kwekomkhulu. Ezo ntsuku ke uzithongileyo, uba uzithonganga zawusikwa ke ligqirha ngokwe-experience okanye ngokokusebenza kwakhe.
ube usigqibile ke ngoku isiphuthuma. Andizutsho uba kwenziwa ntoni ke xa kuphuthunywe, uyaunderstand? Zezinto ndithi ayiyo yonke into esiyondlalayo uba mayaziwe ngumntu wonke, uyayiva? Sigqithe ke apho uphuthumile ke ngoku, naba bantu bakokwenu abo ugula ngabo baphuthumile. Isiphuthumo sithetha kanye loo nto. Uzawuba ngulaa mntu ke ngoku unemizi. Uyayibona le ngca? Le ngca le nantsi yiyo le into kunayo, mna ndisayiqala, uyayiva? Ndiyenzela umntu kodwa izawuhamba ihambe ke ngoku ibe nentsimbi emhlophe apha esiphakathini, ndiphinde ke ngoku ndenze ingca ngaphezulu, uyaqonda? Yekanosphuthumo, sisiqoqo sikanosphuthumo esi. Ube ke ngoku ugqithile kwisiteji sikanosphuthumo. Unosphuthumo ke unxiba mhlophe, iifali zakhe okanye umbhaco wakhe umhlophe, uyayiva? Kodwa ke uba nazo ii-blades xa unawo uyile nakomkhulu. Intsimbi yakho xa ulalele komkhulu, xa uyile komkhulu, nantsi intsimbi, siye sithi ngufathusi, ixutywe nale ntsimbi imhlophe. Uzawuba nalo icamagu lale ntsimbi imhlophe inje, yenziwe nayo icamagu kanje, uzinxibe zombini. Eli icamagu lelesiphuthumo sakomkhulu, elimhlophe lelesiphuthumo senkundla yakokwenu. Ube ugqibile ke ngoku uphuthumile. Kulapho ke ngoku mna ndiye ndithi xa nakhona kuphinde ithongo livele ngelinye ixesha, umguli ngeli xesha savalelweyo isiphuthumo sakhe sethonga elandelayo. Sawuva ethongweni thina, sawumamela amathongo akhe. Umzekelo, kuvela imvuma kufa ke ngoku, uzawuvuma ukufa kwakokwenu ngebhokhwe. Makhe ndime kwenzela uba imvuma kufa nayo ndiyinike like isloti sayo nje, sithethe ngayo iyodwa. Makhe siyibambe apha kwisiphuthumo. Camagu, please bethunana, khani ndiphakamiseni, subscribe, share, visit my other social media links. Ndiyakhula kancinci kancinci, ndiyabulela bethuna.